Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kita am daytoy Jeric lakay. Ay nawaw, anya man hindi tabakay. House and lot. Ilaklako ni kasinsin mo Narlene. Ay nawaw, nakangingi naman. Mabalin ka no ahulugan lakay. Isupay kiti day ta paggastusan ta. Kan may sa, iti adayupay mo't alugar. Tapno ada ti pagturugan tayo ano agpasyar tayo ijay lakay. Anya? Mayat ti maadan iti vacation house ijay Baguio City anya. Pagpanunutan taman pa yan yung bagbakay. Ang mga numaibus mo ti savings ta. Sapay 2 million mo't gayam tigatad na. Kurang ti kwarta ta bakay. Hulugan nga rod lakay. Binulan nga agbayad ta. Kas na ko nakitayin. Pagpanunutan ta pa yan yung bag. Nang runak dakkel agatad ti kasapulan. Panagkunayo nanang. Okay laang ka din no gumatang kami iti house and lot ijay Baguio City? Ay nawaw, an-anwan nyo ti house and lot aya, kat adamat balayaw matay tanakaw. Tapno ada ti pagturugan tayo ano agbakasyon tayo ijay. Saanen masapol nga ag-hotel tayo. Gastos mutla ang tikas jay. Adda budget yo aya. Adda nanang, ngampang down payment laang Hulugan magkidi ti house and lot nakitak nanang. Asinaw ti mangilaklakaw. Ni Narlene nanang, ti kasinsin ni Jeric. At dagayam dagada ijay. Kukwa ka no ti gayim nanang, tultulungan na laang amangilako. At least amamuyaw. No bilang mantaad da parikot, nalakalaang amapan kayo iti ayanda. Nanang, narigat nga agpayso ti agtalak iti sa bali a tao, taadumat ti scammer. Mapanak iti ayanda kasinsin mo Narlene inton madamdam malakay. Pagsaritaan mi ti maipapan iti house and lot agatangan ta. Sige laang bakit? Sumurutak ko ma. Ngamadamag ngamin trabaho kita. Siya kun ti makisarita kan kwa na lakay. Bagaan kanto no anya ti mapagsaritaan mi. O sige, tawaram ni patawar na bakit? Lakay. Agtugaw ang arut tamangan tapay. Aggidantan arumwarin doon madamdama. Agtricycle lakay. Ay nawaw, at damat ti motor. No itulod nak iti ayan ti kasinsin mo, ang mga numaladaw ka iti trabaho. Sige, atagin ka day tabakay. Agtricycle laklatan, tapno saan ka amataktak. Agtugaw ka nga ruton, tamamigatan. Dayta ti house and lot nga ilaklako ti gayim ko. Kita am ti picture kan video. Kompleto dayta. Magustuak launay Narlene. Ay nawaw, gatangan nyo kit di ngaminin. Sayang dayta. Mabalin ang makita iti personal. Mabalin mat. Ngam no agawit ti gayim ko adapay ngamin ije Manila. Itiks nakto nga rod kaano nga agsubli iti Baguio. Ngam adda reservation fee na. Manungay. 20,000 laeng. Isublit to nung gatangan nyo ti house and lot nga ilaklako mi. Kasta ka day. Refundable mat kit di. No saan? Mabalin nga ikisay tayo iti bayadan nyo. Sakbay nga ited ko ti reservation fee. Kaya't kula maamuan no apeng ilaklako dati balay. Ilaklako na taag-migrate da ngaminan ijay Canada. Kasta aya. Mabalin ang maala ti contact number na. Saan? Siya kun ti makaam mo makisarita kan kwa na. Sige, bayadan mo ti reservation fee na. Saan min nga ilako iti sabali ti balay? Enya ti may bagat asawa ni Jeric akasinsin mo Narlene anak kaw. Nagsaritaan mi ti may papan iti house and lot, tatang. Enaw, house and lot? Tatang. Ti house and lot nga ilaklako ti gayim ko. Ijay, Ijay Baguio City. sino agayam mo mat ti mangilaklako? Ay nawaw,
Basta adda, tatang. No ibagak, sigurado adi yung lamam mo. Kaya kagungit anak ko. Nagsalsalot-sudak lang man. Asino mo ti saan ama kaungat no kasta lang, tatang. Alaweng, basol kaon. Agkalma ka lang, kati. Nagbayad ako iti 20,000, lakay. Ay nawa, paraan niya ti 20,000? Reservation fee ka no? Tapno saan da nga ilako iti sa balay. Kursunadak launay day a house and lot, lakay. Ngam saan mo pa yan nakita iti personal? Kasinsin mo ni Narlin, lakay. Imposible mat ano lukwanda ta. Di nakadiintad ti contact number ti gayem na, nga akin kukuha iti house and lot? Saan, lakay? Iso kano ti makaamo ka data. Okay, parang sanda talo kwen. Kas naibagak itay, kasinsin mo day lakay. Kaano nga ro tamapan nyo kita iti house and lot? Urayan mi nga agsubli ti gayem na iji Bagyo. Adda kanupay ngamin iji Manila. Sumurutak to numapan kayo. Kasapulan lakay, tapno makita mo't iti personal ti house and lot agatangan ta. Hello, Narlene! Nakaawag ka mat? Nag-message ti gayim ko. Kat, No adda ka no ti 100,000 mo ditang. apay ti 100,000? Down payment ka no para iti house and lot. Ay nawaw, saan ko pa'y mat anakita ti house and lot na? Apay asingiran na kon? Kasapulan na ka no ngamin ti kwarta ita. Saan ka di pa'y nagsubli iji Bagyo? Saan pa eh? Ngam no awan kwartam dita, ilako na kanon iti sabali. Ay nawaw, nagbayad akmatin iti reservation fee kang ka. Ibagbagak laeng ano anya ti bilin na. Asino ti pangisindak nga iti 100,000? Ay katsaklatan bank transfer. Saan mabalin nga isen ko iti gayem mo? Siya kun ti pangisendam, tasyak mo ti kasarsaritam. Di ka madanagan, ta saan kayo alukwan? O sige. Eh, yatim pa-deliver mo dito yung balay, si Kadarleng. Ay nawaw, di yung makita ay tatang. Washing machine? Nakita yung malagayam. Aping agsaludsod kayo pa'y lang. Nangala, matitikurat ang gatang mo iti washing machine? Kwartak Anya ti panagkita yung kanya kaya tatang, awan makukwartak. Anya, Kasapulan tayo ti washing machine. Tapno sa anak amabannog, amangigilgil iti murong tayo. Iso adita, gimatang ako. Kumusta nga'y matit anak ko? Nakita yon ti house and lot agatangan yaw. Saan pa'y nga rod nanang? Ay nawaw, apay nga'y. Adda kanupay iji Manila ti gayem ni Narlene amang ilaklako iti house and lot na. Kano agdwa bulan ng tinapalabas sipod nagsarita kayo? Ay, dayta nga rod nanang. Awan mo ti kontak ko iti gayem na nga ibagbagana. Kastalat nga rodan? Or-orayam ti text ni Narlene kan ka? Kapilitan ananang. Jakmat amo ti turturungak ije Bagyo. Ay, narigat ti kasta anak ko. Sapay nangirwar kamutin iti kwarta. 120,000 tinairwar ko nanang. Bareng ag-text man ng ti kasinsin ti asawam. Nabayag launay ti 2 bulan anak ko. Uno saan, ibagam ken Jeric akasarita na ti kasinsin na. Nakaumay kamat kasinsin Jeric. Napatagtibakan ka kasinsin. Anya ti ibagam aya? Kumusta ti house and lot agatangan mi kuma? Ay, day tangarot ti parikot kasinsin. Ay nawaw, anyat kahit mo asawan? Saan ko pa'y anak kasarita ti gayem kung adda ije Manila? Iso ngamin ti mangilakla ko, kat nairanamat abisi matan. Nay, kasano ngayon day ta kasinsin? Urayan tayo latta ti text na kasinsin. Ay nawaw, 2 bulanan nga gururay kami. Di kay madanagan, takasaritak man ang ti gayem ko. Asap atan 2 bulanan nga gururay kami. nangala, iti kwarta gasgastusem si Kadarleng. Ay nawaw, day tala akanayon ti saludsud yo tatang. Di kay kit di maragsakan, taadalat ta igatang tayo iti kanan tayo. Basta wak nga rudan. Na, Ang mga damit ti illegal nga aramidem dita. awan na, Sigurado ka kaday. Ang mga nagtaktakaw kamutan. ni tatang mo. Sana, sa anak nagtatakaw. Mala, mangang kay kit din, numabisin kayo. Di kay sumana udita, ta nakaturog ti apo ko yung.
Isublim laangan ti kwartami, Narlin. Ay nawaw, awan ti kwartayo kanya. Busy launay matigayim mo nga ibagbagam. Tiyakon mauray. Adda nga rod ti kwarta ken kuana. No talaga ka, ited mo ti contact number ti gayem mo nga ibagbagam. Tasyak ti makisarita kang kuana. Saludsudog pa ano anya ti maibagana. Ay nawaw, kasla ka lamang lukluko, Narlin. Manglukloko mat ni bagbagam. Makauray ka kading amin. Mano abulanan nga agururayak. Amum dayta. Anya nga rod ti ited ko kan ka, kat awan mat ti kwartayo kanya. Sikati nang italakak iti daydi a kwarta. Tati ko nam kat sikati makisarita iti gayem mo. Nagtalakak kang ka. Pangaasim, tadi mo dadaulan dayta. Iskamor mo gayam daydi a kasinsin mo, Jeric. Ay nawa, anyat kaya't mo asawan matet bakit? Saan mo't gayam a mailaklako ti house and lot nga impakita na kanyak? Anya? Dayta ti pudno lakay. Kasano ana mo am asan ang mailaklako ti house inlat bakit? Naamuak babaan iti gayem ko. Isumot lagayam ang nagado ti rason na. Ay na, nalabos ti kinaulbud daydi a kasinsin mo lakay. Mapanak man itayan tatag sarita kami itinalapat. San ada tao ti luklukon da dya tao? Kasinsin mo pa'y nga raw. Isublim ti kortami, Narlin. Ha? Naglaing kang agaramin ti istorya. San mo't ka mamailaklako ti house inlak nga ilaklakom kada kami? Ni, nakadamagan nyo mat. Naduktalan ni bakit ko. Iso at di na ka maulbudan ita. Ha? Kasano nga rodin dayta? Isublim ti kwartami tapno malpasan ti saritaan. Iskamar ka maggayam. Ay, awanin ti kwarta kanya. Ay ka ti pamuspusa ma. Isublim ti kwarta no di mo kayat amay dimanta ka. Anya? Nagtalag kami kan ka. Ngam kastoy iti ti maaramid mo kada kami. Ay, kuha kasinsin. Ikanak ko maiti pawayway. Awanin ti kwarta kanya. Tanagastos kun. Amumot, may saa ka single mom. Di mo irason ti kinasingle mamaw. Tapno agaramid ka ti kalukwan. Inyang ite, pangalaam nga ite 120,000. Ay, day tati parikot ko itatatang. Isublim ti kwartasan mo bita ko kwa. Ramit ka. Awan nga rodin ti kwarta, tatang. Anya nga tanog mga klaangan. Inyo, di mo pang gapintag limbang. Taura sa din ti paglimlimbangam. Amo tinamarswa ti kalukwam. Kasi mo ter aramidan ti daddo mga scammer. Agpanunot kay tinaimbag na rin anak ko. San aga po taglimbang ti solusyon dagiti daduma anak utang. Kat isumit tayong tirabidan. Laglagi pa yung nga dati anak mo. Ay, anyan ti kastoy ama paspasamak, tatang. Di mo itarayan ti basol mo. Tas ikamu lang ti nagisagmak itibagin. Kasinsin mo pa yung ni Jeric. Iskamor gayam daydi a Narlin, nanang. Anya, Saan mo gayam a mailaklako ti house and lot nga ilaklako na kada kami. Na, nagturo din amang ilako iti saan nabot ako kwa. Dayta nga rod, nanang. Ayan nan ngay. Ada ijay balayda. Amangan mat no itarayan na kayo. Amangan no aglemeng ita tanadoktalan nyo ti kalukwan na. Awan mo tanda duma a paglemengan na no bilang nanang. Kan addamot anak na. Bantayan nyo lata anak ko. Sa inyo nga amo ti taray ti panunot na. Naaramid nan tupay ti mangloko kada kayo. Kat kasinsin na pa'y nilakay mo. 20,000 pa'y laang ti maisublik itamatet. Ay nawaw, apay a 20,000 laang. Iso laang ngamin tinadiskitar ko. Si kamot gayam, Narlin. Bayadak ti kwartayo a ginastos ko kasinsin. Ngam 20,000 laang ti maisublik ita. Ti 100,000 mingay. Inutak nga isubli no okay laang kada kayo. Mabalin mo ngamjak ka ti mabayagunay Saan ko pa'y ngamin anak kumpleto? Umdas mat siguro ti innam abulan. Saan ko ama ikariday ta? Ngam aramidak ti kabaalak. Pasensya kayo manan na. Sana nasaya tinaramid mo kada kami. Amok day ta kasinsin. Mano arabi imot din asa anak katurturog. Makunkonsensya ak launay. Sapay lang ko mata mapakawanda kun. Saan ko nga itarayan ti utang ko kada kayo? Apekes na tilangam. Napuyat ka manay. Sa anak nga rod anak katurturog tatang.
Nagato ti pampanunuta. Daytan, singirin na kamutin ti konsensyam. Wen nga rod tatang. Ay, ipaawir ko manan ati apo ko yung. Wala, Agtrabaho akman tapno makabayad ako. nagturig kamit ngamin ng mga ramen di tikas jay. Nasulisog aklaang gapo iti kwarta tatang. Ngam saan kon nga ulitin. Yung baglangin na, tayong pabayad na lang ting kwartada king ka. Saan da ka nga indemanda? Naasyan dalakit di kanyak tatang. No sa bali at tao tinangaramida mi tikas jay. Ang mga nusan lang 120,000 ti bayada mi ta. Wen nga rod tatang. Ay nakabutbutang. Agserbi ko mga adalkin ka dahi tanak ko. No kaya't mo ti madani ti kwarta. Nagtrabaho ka. Di mo panunutan ti mangloko iti pada mo tao. Anak ko. Ay, nawaw! Awantal na ti panunot no linuluko ti aramid tayo. Isu adi tay kumaallilawan winulukwan ti pada tayo a tao. Taamangan no iti udi na kat bukod tayo matlaang a konsensya ti mangdusa kada tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.